¿Sabías que un filósofo chino cambió para siempre cómo vemos la naturaleza humana? Xunzi sorprendió a la antigua China al declarar que los humanos son naturalmente egoístas y malvados. Esto contradecía totalmente a Mencius, quien creía que somos buenos por naturaleza. Xunzi propuso algo revolucionario. El carácter moral debe cultivarse deliberadamente a través de disciplina y rituales. No nacemos buenos, nos hacemos buenos. Este debate de 2300 años sigue vigente hoy. Los psicólogos modernos aún intentan resolver esta pregunta fundamental sobre quiénes somos realmente.